Aloha kākou. A eia nō kekahi pua o ka dragon fruit. A hiki ʻoe ke ʻike i ka mahele kāne ʻeā, ma ʻaneʻi. A laila, i loko, ʻo ia nō ka mahele wahine. ʻEā, a ua ʻike aku nei ʻoe i kekahi nalo meli, a ma kona komo ʻana a hele ʻana ma ʻō a ma ʻaneʻi i loko o kēlā pua, e lawe ana ʻo ia i ke ʻehu pua mai ka mahele kāne a i loko o kēlā mea, a i hiki ke hōʻehu pua ʻia. ʻEā? A ma hope o 30 mau lā, e mākaukau ana ka huaʻai no ka ʻai ʻana. ʻO kēia ka lā ʻeono o Iulai. ʻO kēia pua nei, ua mohala kēlā pua i ka lā ʻehā o Iulai. A no laila, ma ka lā ʻehā paha o ʻAukake e mākaukau ana a nui nā pua o kēia mau mea nei. A eia nō kekahi o nehinei. ʻEā. No laila, e hauʻoli ana kākou i ka huaʻai dragon fruit. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.